Ƀơ̆ng News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah amăng lơ 6 blan 4 thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah tơlơi phrâo hiam kơ kâo pơdŏng truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, biă dah kiăng pơhiăp đĭ hăng tơlơi pơr ră anai, kâo kiăng kơ abih bang met wa ayŏng adơi thâo krăn Yuan klin ngă sat kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai biă dah anŭn tơlơi phrâo hiam kơ kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo mông anai, biă dah hăng tơlơi truh kơ wơ̆t hăng rĭm anih anŏ, biă dah ia mă Facebook, biă dah anŭn Yuan pơtrŭt kơnuk kơna, biă dah anŭn yua ƀing ană Jrai, ƀai ƀing ta kiăng pơdjai tơdruă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn amăng dua hrơi rơgao, jing ñu kâo hmâo mă lăm Facebook kơ mơ̆ng ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ñik ñak kơ met Mathiu, biă dah ñik ñak kơ amĭ Sini, wơ̆t hăng ñik ñak kơ Rơčăm Kut, wơ̆t ñik ñak kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai kâo kiăng pơr đĭ hăng tơlơi pơhiăp kâo kơ truh kơ abih bang ƀing čar tơpơngư, wơ̆t hăng čar Kur, wơ̆t čar Thái, wơ̆t hăng čar Finland, wơ̆t čar Mi, čar Canada, kiăng ƀing ta thâo hluh. Biă dah tơdah ta yua Facebook, ta khŏm thâo kơnăl. Yua kơ mông anai, ƀing ih thâo laih, biă dah hmâo dua hrơi rơgao, wơ̆t hăng hrơi anai, gơmơi dŏ pơčah hăng ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam. Wơ̆t hăng anăn ñu lĕ, yua Facebook anŭn lĕ, Rơčăm Tuan. Tui anŭn yơh, Rơčăm Tuan anai lĕ, jing ñu pô mă ƀing ama He pơ plơi Thái, laih taih kơ Hawar Juh. Laih tŏ tui, ƀing ñu mă amĭ Sini, laih mông anai ñu ba nao krư̆ pơ trại Ia Trung. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn ñu lu ñu ngă hăng tam nek kiăng pơdjơ̆ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t ñu lu mơta ñu kiăng ngă, laih mơ̆n anŭn pơčŭt tơdruă, kiăng hơtŏh tơdruă, laih pơčŭt tơdruă, kiăng pơhil tơdruă, ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah mông anai, brơi ƀing ih thâo hluh, jing ñu anai, jing ñu Rơčăm Tuan. Rơčăm Tuan anai, biă dah anŭn ñu ngă lu mơta Facebook met wa ayŏng adơi. Ñu lĕ công an Jrai pơ Phú Thiện dih. Biă dah anŭn kơplah mông anai ñu lu ngă nik ia. Biă dah anŭn kiăng pơhiăp đĭ laih lăng sŭ kơ Facebook kơ ƀing ta, hơget ƀing ta đăng, laih hơget ƀing ta ngă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn ñu anai jing ñu hiăp sat kơ ama He. Ană kâo mlâo hăng. Bơnai, ană bă plei pla. Tha yơh anai. Mơ̆ dah bơnai plư. Rơkâo tơlơi pap ñai abih bang ƀing ta. Ơi Adai wai lăng. Anŭn mơ̆n ñu yua hăng ama He anai, ñu mă hăng rup ñu anŭn ñu post đĭ. Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng. Anŭn met Mathiu tui anai ñu laĭ, Mathiu ngă sat kơ ƀing Jrai ta đôč, ƀing gơñu laĭ brơi ta ngă bruă soh hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kiăng kơ ƀing Mi brơi prăk kơ ñu. Truh ta hmâo bruă ƀing gơñu ƀu hmâo djru ta hơget ôh. Mă prăk ngui đôč. Laih ama Yuh hăng ama Thiu yơh kraih. Ƀing gơñu ngă tơnap tap kơ ƀing Jrai ta đôč lu mơnuih, laih anŭn lu mơnuih pơkŏn. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn tơlơi čih kơ ñu anai ƀu djơ̆ lĕ čư Jrai ta ôh, laih anŭn ƀing ñu hrăm Jrai ka ƀu thâo ôh met wa ayŏng adơi. Mrô sa, mrô dua, laih ƀing ñu hrăm kơ tơlơi chính trị thâo, biă dah anŭn nao hrăm quan điểm Đảng và Nhà nước, chính trị về Mác Lênin hay là nao Hồ Chí Minh, tư tưởng Hồ Chí Minh, ñu ka ƀu thâo đu ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n tơlơi čih kơ ñu anai, hrup hăng mlâo hăng kơ ană ƀôn sang, laih anŭn wơ̆t hăng tơlơi čih kơ ñu anai kiăng pơčŭt met wa ayŏng adơi ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah ih ƀuh nik Rơčăm Tuan, brơi ƀing ih thâo krăn, anŭn lĕ công an huyện Phú Thiện, biă dah công an huyện Chư Pưh, abih bang ƀing ñu mă bruă, ñu lĕ jing ñu công an tỉnh. Ƀing ih ăt thâo laih Siu Ñet, biă dah Rơmah Thim, biă dah anŭn Rơmah Tinh, wơ̆t hăng abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta, biă dah anŭn lĕ ngă công an lăm huyện Chư Prông anai, huyện Chư Pưh anai, biă dah anŭn huyện Chư Sê anai, biă dah anŭn huyện Phú Thiện, Ayun Pa, Cheo Reo, hmâo sa đôč met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, biă dah brơi ih kơnăl hăng tơlơi čih kơ ñu, biă dah brơi kơnăl hăng tơlơi lăng đăng ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, jing ñu, jing sa čô mơnuih brưh. Tui anŭn tŏ tui, kâo kiăng pơdŏng đĭ, laih anŭn hăng tơlơi pô mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn Lilo Siu, ăt công an mơ̆n met wa ayŏng adơi hŏ. Brơi ƀing ta răng. Biă dah ñu čih brơi kơ kâo mơ̆ng anai, biă dah ñu comment hăng tơlơi, ih ƀuh laih Rơčăm Tuan ñu hmâo kĕč čeo kơ abih bang, biă dah anŭn video kâo, biă dah anŭn rup kâo, ñu laĭ kâo jing sa čô mơnuih plư, mơnuih pơtư̆ juă, mơnuih ƀlŏr, mơnuih lĕč kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah kâo hơklâo mơ̆n, tơdah kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn. Yua dah ñu ngă hăng tơlơi yua ƀing ană plơi tui anŭn, ih pơmĭn lăng, djơ̆ hă ƀu mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn kâo nao hăng tơlơi ñu comment pơ kâo lăm Facebook, tơdah ƀing ih mŭt Facebook kâo Roni Rơmah anŭn ƀing ih thâo. Tui anŭn dơ̆ng ƀing ñu laĭ anai: Mày lật đổ thằng Kơk lên, nói với thằng Ama Chăm, kơpă phôn thử nói, Mỹ nói cho ít tiền với vaccine để giúp cho đồng bào và xem nó có cho không. Mẹ, mấy thằng chó toàn lừa phỉnh. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ thằng chó kơ laĭ kơ ƀing ta. Ñu laĭ met Mathiu thằng chó, laĭ ơi khua ta Kơk Ksor thằng chó. Laĭ Y Tuyên Ƀuôn Dap, wa Y Tuyên Ƀuôn Dap, biă dah anŭn Y Hin Niê, biă dah anŭn wa Y Mut Mlô abih bang ƀing ta, tơlơi krŭ rơbat anai, laĭ ƀing ta thằng chó, laĭ ƀing ta lừa phỉnh, laĭ ƀing ta lật đổ chính quyền nhà nước Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi, pap drap đơi. Yua kơ tơlơi anŭn, ƀing kơnuk kơna anŭn ta iâu Yuan klin, Yuan klin anŭn lĕ. Biă dah đa đa Yuan ñu hiam mơ̆n. Biă dah iâu Yuan Cộng Hòa, biă dah đa ñu hiam. Samơ̆ Yuan Cộng sản sa tŭt biă mă met wa ayŏng adơi. Klin hrup hăng rơhung, rơhung hrup hăng atâo. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu rơhung laih anŭn, ƀing ñu kiăng ƀơ̆ng kơtăm tah đôč met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu pơdjai ta mơ̆ng sang krư̆, ƀing ñu blah akŏ ta, ƀing ñu pơdjai ta mơ̆ng sang krư̆, ƀing ñu breh tai boh ta, laih anŭn hek tơlang ta, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih mĭn, mông anai kâo pơhiăp, laih kâo pơsăn drơi jăn pran jua kâo pô. Brơi kâo truh abih bang ƀing ih met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih hmư̆, tơdah ƀing ta dŏ kơdŏng, dŏ ƀing gơñu, sĭt nik ƀing ñu sa hrơi pơdjai kơ ƀing ta soh sel laih met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n biă dah mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ kiăng met pă phôn, kiăng rŏ kơm tơlang ơi khua Kơk Ksor. Laih hăng iâu ƀing wa Ama Chăm, biă dah iâu mă wa Y Hin Niê, kiăng ƀing ta iâu brơi čar Mi. Hơgŭm brơi ñu kiăng djru brơi prăk pă vaccine. Ơ met wa ayŏng adơi. Mah ƀing ta mlŭk, ta kŏn nao tơlơi pơtô laih met wa. Djơ̆ mơ̆n hă, kâo laĭ hơnă. Lu mơnuih laĭ kơ kâo, tơdah kâo ngă video anai, ñu laĭ kâo khiêu khích chính quyền Đảng Cộng sản. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu hmâo khiêu khích pô hlơi ôh. Kâo ƀu hmâo hil pô hlơi ôh. Đảng Cộng sản, tơdah ñu hiam, kâo ƀu hmâo ră ruai tơlơi ñu ngă sat kơ kâo. Kâo ăt ƀu ră ruai tơlơi ñu ngă sat tơ yŏng met wa ayŏng adơi. Tui anŭn, lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh, ñu laĭ Đảng Cộng sản hiam, Yuan hiam. Samơ̆ Yuan đa kơ hiam, samơ̆ Yuan đa ñu ƀu hiam ôh met wa ayŏng adơi. Ñŭt ƀing kơnuk kơna. Ta đaŏ Ơi Adai, ñu kiăng pơdjai lĕ ta. Ta đaŏ Ơi Adai, ñu kiăng pơrai lĕ sang Ơi Yang Ơi Adai kơ ƀing ta. Tui anŭn ƀing ta lĕ hiam mơ̆ hă. Ta ngui Facebook, ñu kiăng tui Facebook. Ta ngui video, ñu kiăng tui ngui video. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo pơr đĭ pơdah đĭ, hăng kơ abih bang ƀing ta hmư̆. Yua kơ tơlơi pơdah kơ kâo anai, biă dah anŭn kâo thâo. Ƀing công an ñu dŏ lăm čar Thái, met wa ayŏng adơi ah. Ƀing công an ñu dŏ lăm čar Kur, ƀing công an ñu dŏ lăm čar Mi, ƀing công an ñu dŏ lăm čar Canada, ơ met wa ayŏng adơi, abih bang ñu dŏ soh sel đôč. Biă dah mông anai, kâo pơr đĭ anai lĕ, kâo pơmĭn lĕ, biă dah kâo pơr anai, kâo thâo, ƀing ñu či ngă kơ kâo. Wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing lĕ, Jrai kơ ƀing ta, dŏ, ta lĕ, dŏ hơr liên lạc nao gah Cộng sản Việt Nam, ñu ăt hơr ngă kơ ƀing ta mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui anŭn, lu mơnuih lĕ, tơdah kâo pơr, biă dah anŭn, ñu hil kơ ƀing ta, ih lăng ñu hil mơ̆n anai hă. Ñu hil ƀing ngă tơlơi sư Ma Lư, Y Quynh Ƀuôn Dap, Y Fer, biă dah anŭn, ƀing tơyŏng pơkŏn wơ̆t hăng ƀing tơyŏng pơčar Mi. Ñu kĕč, ñu kĕč, ñu kĕč, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ƀing cộng sản, ƀing Yuan klin, biă dah anŭn, ƀing kơnuk kơna, kơnuă, ƀing Jrai, lĕ mlŭk pơ čar Việt Nam dih, ƀing pô mă bruă cộng sản, ƀing ñu ƀu thâo phô. Yua hơget ƀu thâo phô? Yuan yua kơ ƀing ñu, hrăm mă lớp 9 đôč, laih anŭn Yuan pơđĭ grăt ñu, laih ba nao hrăm pơtŭk dơ̆ng. Laih anŭn Yuan đĭ, kiăng laih anŭn pơđĭ kơ ñu grăt kơ ñu, ñu taih mơai ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi kơ găl ană mơnuih, ƀing ñu hmâo hrăm ôh. Ñu kơnơ̆ng hrăm luật Đảng Cộng sản. Yua hơget lĕ hrăm luật Đảng Cộng sản lĕ? Tui anai met wa ayŏng adơi. Có mắt như mù, có tai như điếc, có mồm và có miệng như câm, và có đầu óc trống rỗng, không có não. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah ih ƀuh hăng tơlơi Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ƀing ta, sat biă mă. Sat biă mă tui kâo mĭn. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi hiam ôh. Yua anŭn, Cộng hòa ñu ăt hil mơ̆ Cộng sản. Người Thượng ăt ƀu tŭ lĕ mơ̆n, ñu sua mơ̆n anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo sa mta tơlơi soh. Laih ñu pơrai abih bang ană gơnam ƀing ta hmâo. Thậm chí ană bơnai ta dŏ pơ sang plơi pla dih met wa ayŏng adơi. Ñu plư mơ̆n, ñu ngui mơ̆n. Laih ană bă kơ ƀing ta ñu ăt ngă hrŏm mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hluh kơ bruă kâo pơtă đĭ ƀing ih ră anai. Samơ̆ ƀing ih laĭ kâo. Tơdah ƀing ih kiaŏ tui kơ phao ană, ƀing ih kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan. Ƀing ih laĭ kâo. Ƀing ih ƀlŏr, ƀing ih lĕč. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu hmâo ƀlŏr kơ ƀing ih ôh. Mông anai kâo pơdah tơlơi soh kơ ƀing Yuan klin. Yuan Cộng sản Việt Nam wơ̆t hăng ƀing kơnuk kơna, ƀing tơpul mă bruă kơ Cộng sản Việt Nam, ƀing Jrai kơ ƀing ta. Lu laih kâo ư añ laih 8 thŭn, 8 thŭn mơ̆ng kâo čơđai. Ih hơdơr. Gah tơring Ayun Hạ kơmơi dih. Ƀing Yuan klin, ñu mă lŏn kơmơi ƀu hmâo tơlơi lý do, lŏn kơmơi. Pơ čư̆ Phai Yang. Pơtao anih, pơtao luñ Phai Yang đưm đă đă hlâo dih. Ƀu hmâo mta sa mta tơlơi tui ôh. Ama kâo laih hlăk mông anŭn ama kâo ka ƀu djai, ama kâo laĭ, yua hơget ƀing ih mă lŏn. Samơ̆ mông anŭn, công an chính quyền taih ama kâo. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mă lŏn tơnah kơmơi ƀu hmâo sa mta tơlơi soh ôh. Mă soh sel. Lŏn kơ ta pô dơ̆ng, ñu mă kơ ta dơ̆ng, ñu taih kơ ta dơ̆ng. Laih anŭn pơdjai kơ ta dơ̆ng. Djơ̆ mă ƀing ih mĭn hă met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih mĭn hăng tơlơi anŭn. Tui kâo pơmĭn lĕ, ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Kâo sa čô ană mơnuih, ƀing ñu sa čô ană mơnuih mơ̆n. Wơ̆t hăng kâo pơtă kơ ƀing ih, tơ ayŏng met wa ƀing ih mă bruă kơnuk kơna Yuan klin. Brơi kơ ƀing ih thâo hluh. Hơnai ƀing ih djă gai hră, ƀing ih čih, laih ƀing ih taih ană Đêga kơ kâo wơ̆t abih bang ƀing gơmơi. Samơ̆ sa hrơi, ƀing ih ăt djă čŏng, djă bŏk, laih anŭn nao hmua soh sel đôč. Laih ih taha pơpă ƀing ih či nao. Lu mơnuih kiăng ngă hăng ană Jrai ană Đêga kơmơi ră anai. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ih ăt ană Đêga mă arăng yap, ƀing ih dân tộc thiểu số. Jrai dân tộc thiểu số, dân tộc Jrai, tơdah ƀing ih ƀu thâo hŏ. Yuan iâu lĕ đồng bào. Người đồng bào dân tộc thiểu số. Người đồng bào dân tộc thiểu số ƀing ih hmư̆ mơ̆ hă. Ƀing ih anai, ngă công an Yuan anai. Công an pơpă Phú Thiện tŏ, ƀiădah Čư̆ Pưh tŏ. Ƀing ih rai mă tơmăn kâo, pơdjai kâo tơmăn, kâo huă kơ huĭ hơget ôh. Yua dah anŭn ƀing ih či pơdjai kâo mơ̆ng đưm đă lă hlâo yơh. Mă mông anai hai kâo ăt thâo mơ̆n met wa ayŏng adơi. Công an či pơdjai kâo met wa ayŏng adơi. Kâo dŏ pơ čar Thái anai, ñu trŭt kơnuk kơna Thái, kâo dŏ pơ čar Kur, trŭt kơnuk kơna Kur. Kâo dŏ pơ čar Phần Lan, ƀiădah kâo dŏ pơ čar Mi, kâo dŏ pơ čar Canada, ñu pơtrŭt kơnuk kơna arăng mơ̆n kiăng ngă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo anai, brơi ƀing ih gir run. Laih thâo kơnăl, laih kơdŏng glaĭ bĕ, ƀing mơnuih soh sat, ƀing rơhung atâo, ƀing mơnuih ƀlŏr lĕč. Lu mơnuih lĕ phun rô kơ ƀlŏr lĕč. Mơnuih phun rô ƀu hmâo sat ôh, met wa ayŏng adơi, kâo laĭ pơpă brơi kơ ƀing ih tui anŭn. Mơnuih đaŏ, kơ hmâo klĕ mơnuih, kơ hmâo pơdjai mơnuih, kơ hmâo klĕ dăp, kơ hmâo ngă Facebook yua cross kơ arăng ră anai anŭn ôh. Ih ƀuh ƀing Yuan klin, ƀing kơnuk kơna cộng sản, ƀing công an Jrai mlŭk dŏ Việt Nam dih. Prŏng kơ ngă sat tơ ayŏng met wa ayŏng adơi ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu ƀu ƀuh ôh tơlơi hơdip kơ ñu, mơ̆ng pă ñu rai. Ñu rai mơ̆ng Tây Nguyên hă, ƀiădah ñu rai mơ̆ng Hà Nội hă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, brơi ih thâo hluh. Tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Kâo hil, yua mông anai kâo hil nik biă mă. Lu mơnuih pơ čar Thái anai ăt kơdŏng glaĭ, lĕ ơ, ih kích động nhân dân quần chúng an ninh quốc phòng của Cộng sản Việt Nam. Pơpă. Hơbĭn kâo nao kích động ƀing kơnuk kơna Việt Nam. Kâo pơhaih, mông anai kâo pơhaih hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan klin, ñu ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀing kơnuk kơna Yuan klin, blah akŏ amĭ ama ơi yă ƀing ih, samơ̆ ƀing ih dŏ tŭ ư mơ̆n, met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai, hiư̆m pă lĕ. Tui hăng tơlơi anŭn lĕ. Kâo ƀuh lĕ. Ƀu hmâo sa mta tơlơi kơ găl ôh. Ñu blah akŏ ta, ñu pơdjai amĭ ama ta, ñu mă lŏn tơnah ta, ñu čuh sang ta, lŏm ta ñu ngă. Samơ̆ ƀing ih lĕ anŭn kích động quần chúng, ƀiădah anŭn kích động an ninh quốc phòng của Việt Nam. Kâo hmâo kích động kơ Việt Nam, kâo kăn ñik kơ Việt Nam lĕ mơ̆n, samơ̆ kâo lĕ Yuan klin lĕ, ñu pơdjai ƀing ană Jrai ƀai ta lu lĕ. Rơbâo rơbăn lĕ. Tui anŭn, mông anai kâo pơdah hăng tơlơi anŭn lĕ, ƀu djơ̆ kâo ngă hơget ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn brơi ƀing ih thâo hluh. Tui hăng anai anai, ñu laĭ anai, amăng hră anai anai. Ñu laĭ anai kiăng rŏ akŏ Tơlang ơi khua Kơk Ksor, laih anŭn rŭ Ama Čăm kơpă phôn. Laih anŭn ƀing tơyŏng met wa Y Hin Niê pơ dih dơ̆ng. Laih anŭn Y Duen Kon Dăp. Kiăng laĭ brơi Mi djru brơi ñu, klă vaccine kơ ană ƀôn sang kơ Việt Nam kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi mĭn ñu. Kâo pơmĭn lĕ, tơdah ƀing ñu djơ̆ corona lĕ, djơ̆ tơmăn. Yua Yuan lĕ anŭn đáng đời kơ ƀing ñu. Yua hơget lĕ tơlơi pơhiăp kâo anŭn lĕ. Corona lĕ, kâo mă laĭ lĕ. Tơdah lĕ mơ̆ng Ơi Adai lĕ, Ơi Adai pơrăm tơmăn ƀing mơnuih ƀrưh, mưč. Ƀing mơnuih ƀu thâo khăp ană ƀôn sang, pơdjai ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi soh, pơdjai ƀing phung yu đaŏ ƀu hmâo Yuan lĕ lý do anai. Pơdjai ƀing mơnuih hông lăng, ih thâo mơ̆, ƀing rơhung. Tơdah ta pơdrŏng ñu ăt muañ mơ̆, tơdah ta rơgơi ñu ăt muañ mơ̆, tơdah ta tơlơi hmâo ƀơ̆ng huă, laih bơnai hiam ñu ăt muañ mơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n cộng sản ngă kơ ƀing ta ră anai. Lu mơnuih lĕ, ƀu thâo hluh ôh lĕ cộng sản hiam. Lĕ lu mơta hăng tơlơi anŭn hmâo ƀuh lĕ hiam soh sel. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Cộng sản lĕ sat. Biă dah cộng sản ñu, khua ñu kâo ƀu thâo samơ̆ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lăm địa bàn anai. Arăng lĕ địa bàn dân làng. Pơčŭt met wa, pơčŭt lăng soh tơlơi soh kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi kâo laĭ brơi kơ ƀing ih tui anai. Hơnai ƀing ih rơgơi, ih laĭ kơnâo. Hơnai ƀing ih krŏ dŏ grê pơtao. Ƀing yang sat ƀing ih. Hơnai ih dŏ grê cộng sản Việt Nam ƀing ih samơ̆ sa hrơi. Ƀing ih djă wăng, ƀing ih jĕ pơdai ih, ƀing ih djă wăng, jĕ plôm ih. Mơ̆ng anŭn arăng čơteh ngui ih. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hluh. Ih ƀơ̆ng prăk Yuan. Laih anŭn ih ngă ană ƀôn sang. Ƀing ană Jrai kơ ƀing ih hlơi. Ih hlơi, tui anŭn brơi ƀing ih mĭn. Anai, Lino Siu. Tŏ tui dơ̆ng. Kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn tơlơi truh kơ anŭn, ƀing ih ƀuh lah. Anai jing ñu pô mơnuih ƀing ñu pơdjai. Ih ƀuh mơ̆? Yua anŭn gơ̆ pơsă, yua kơ đaŏ Ơi Adai laih taih gơ̆, pơdjai gơ̆, črŏk anai jrao pơdjai gơ̆. Samơ̆ tŏ tui dơ̆ng. Ƀing tơyŏng ta ƀiădah anŭn, ƀing gah đảng Cộng hòa ñu đăng. Laih ñu mă hĭ anŭn, ñu gĕč. Gĕč laih anŭn laĭ kơ ƀing pô sang gơ̆, laih ƀing atâo anai, laĭ gơ̆ phản động. Laĭ gơ̆ khủng bố, hơget gơ̆ khủng bố gơ̆ hmâo lĕ met wa ayŏng adơi. Kâo tơña lăm ƀing ih lĕ. Hlơi tơlơi hmâo tơlơi kơnâo. Khủng bố ih thâo mơ̆ ƀing khủng bố. Khủng bố hmâo hạt nhân. Khủng bố hmâo phao kơtuang. Mi lĕ weapon. Pơ khủng bố anŭn ta anŭn, khủng bố hơget ta hmâo. Ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta. Đơ đam ih nŏk lăm čar, ƀiădah čar tơpngư, čar Kur, čar Lao, ƀiădah čar Thái, čar Prang, čar Êrôp sơut abih bang ƀing ta. Hơget ta khủng bố kơ ƀing ñu lĕ. Ta phao kơtuang ƀu hmâo. Hră hrăm ƀu hmâo. Máy tính čih, laih máy tính lăng phim kŏn hmâo. Điện thoại ta blơi, ta lăng phim, ƀiădah lăng YouTube ƀing găp ta ƀor, ñu ăt thu mơ̆, taih pŏk ta. Hiư̆m pă ta khủng bố met wa ayŏng adơi. Ta djơ̆ hă lĕ ƀing ñu djơ̆ lĕ. Tơma ƀing ñu rơgơi, mluk ƀing ñu hă yơh. Ta anŭn nă, ta pơtô, samơ̆ ta rơgơi. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn lĕ. Ta lĕ ta ngă anŏ hiam. Pơ ƀing cộng sản, ƀing công an, ƀing mơnuih mă bruă Yuan. Bruă Yuan. Ƀing ñu ƀlŏr lĕč. Hao pơdjai ană ƀôn sang ta čah hĕng, hao ƀơ̆ng hơtai ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ih lăng lăng. Ksor Kla sinh năm 1985 tại Buôn Nhu, xã Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Thời báo khẩn cấp, Ksor Kla là công an huyện Krông Pa, làm công an không đủ nuôi con nên ông bỏ ngành và đi đài vàng và kiếm sống. Trong thời gian đài vàng, ông tin vào Thiên Chúa và từ bỏ Đảng Cộng sản. Anŭn anai, ƀuh mơ̆. Ñu hiăp sat Ksor Kla gơ̆. Ksor Kla gơ̆ sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai, gơ̆ ƀu ngă công an ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, nao čih pơdjai gơ̆, laih čih hiăp sat gơ̆. Anŭn mơ̆n ih lăng mơ̆ ƀing tơpul yang sat cộng sản ñu ngă, djơ̆ mơ̆. Tơdah ƀing ih djơ̆ lăm ƀing ih laĭ lăm glaĭ kơ kâo, ih comment glaĭ mơ̆ng Facebook kơ kâo. Laih anŭn comment mơ̆ng YouTube kâo tui mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi kâo kiăng. Lu mơnuih dŏ lăm jĕ kâo anai. Tơ bruă hơget kâo laĭ ñu kơdŏng mơai. Bruă hơget kâo pơhiăp thâo ñu ăt kơdŏng mơ̆n. Tui anŭn yua kơ ñu. Ta laĭ anŭn nă, ñu hor ngă khua đôč. Samơ̆ kâo ƀu mĭn, kâo ƀu djơ̆ ngă khua ôh. Mơ̆ng anai, kâo hiăp video anai, kâo pơdah đĭ hăng tơlơi Yuan ngă tŭ juă, hrăp laih kâo ƀuh. Mơ̆ng đưm đă ơi yă kâo, ƀu hmâo por ôh tui kâo por. Arăng pơr lĕ tơlơi anŭn ƀing cộng sản ñu ƀu hmâo ngă sat ôh, samơ̆ kâo pơr lĕ pơr ngă cộng sản ngă sat ơ met wa ayŏng adơi. Yua dah tơlơi hơdip kâo lĕ, kâo pơmĭn lĕ, sa čô đôč kâo tơlơi hơdip kâo. Mơnơ̆ng hơget kâo dŏ hơdip lĕ kâo dưi ngă kâo pơmĭn anŭn. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆. Ơi Kơk, khua ƀing ta, ƀing kơnuk kơna, pơdjai mơ̆, yơh. Ơi Biham Ênuôl, ƀing Yuan klin pơdjai mơ̆, yơh. Leh Thom, ană ơi Kơk Ma Thom, Ma Thom, ƀing Yuan ăt pơdjai mơ̆, yơh. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mông anai. Tơdah ƀing ih dŏ hơdip, bruă hơget ƀing ih dưi ngă, dưi ngă wơ̆t. Yua kơ ƀing ih lu, anŏ črăn ƀing ih thâo yua điện thoại mông anai. Ơi Adai brơi kơ ih tơlơi kơhnâo laih. Ơi Adai brơi kơ ih dưi pơhiăp đĭ laih. Ơi Adai brơi kơ ih abih bang bruă laih. Ih ngă bĕ. Mơnơ̆ng hơget ơ met wa phung đaŏ kâo. Kâo hơ̆k mơak kơ ƀing ih, tơdah ƀing ih lăng YouTube kâo anai. Kâo kiăng ƀing ih dưi ngui kơ abih bang đơ đam lŏn čar dưi ngă, ih ăt ngă mơ̆n. Ƀing arăng kơdŏng ih, ƀing arăng gĕč ih tui anai, ih ăt dưi gĕč kơ arăng mơ̆n. Tui anŭn kâo kiăng met wa ayŏng adơi. Kâo hiăp gang mông anai, yua dah anŭn kâo hil biă mă rơkăm tuan. Wơ̆t hăng Lilo Siu, wơ̆t hăng lu mơta kâo gĕč laih kơ ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, nao tŏ tui hră tơ̆. Tui anai ih ƀuh mơ̆. Hơget lĕ ƀing phung đaŏ gah anŭn Ia Bang kơ ngă lĕ. Dah mơ̆ ñu yua kơtư̆ mă bơnai công an Việt Nam. Dah mơ̆ ñu yua pơrai anŭn ană ƀôn sang kơ Việt Nam. Kâo tơña glaĭ ƀing ih, hlơi lăng YouTube. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, đaŏ Đêga. Lĕ soh, lĕ sat, lĕ kiaŏ tui phun rô. Kiaŏ tui pơblah kơ chính quyền Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, brơi ƀing ih thâo hluh. Ƀing ih anăm laĭ ôh, lĕ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, lĕ anŭn kiaŏ tui phun rô, lĕ blah glaĭ kơ Việt Nam. Ƀing ih mlŭk. Ƀing ih pơtô, yua kơ lĕ pơtô lĕ, ih đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ hiam yơh. Samơ̆ ih ƀu thâo krăn kơ ih, ƀing ih pô mơ̆ng pă ƀing ih rai. Tơdah ƀing ih pơ Hà Nội lĕ djơ̆, ƀing ih hiăp tui anŭn. Tơdah ƀing ih pơ plơi pla kơ ƀing ih anŭn, ñŭt ñu gah xã Apong, ƀiădah Kơ Čư̆ Sê. Plơi ih anŭn plơi Ia Yun, ih ƀuh mơ̆ plơi Ia Yun. Arăng mă hĭ Ia Yun, Ia Yun hă arăng mă laih. Plơi Pơtao ta arăng čŏk pin laih. Tui anŭn mơ̆n, mông anai ih ƀuh mơ̆ xã Kơ Bang. Anŭn hơget kơ ngă, kơ sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai pŏk pơhră. Ơi Adai nanao kiăng hiam kơ ană mơnuih kơ mĭn. Tơdah ih pla trŏng, kơ ƀu kiăng năk lĕ ôh, kơ hloh hloh kơ tơpĕ kơ tơña, tơdah ih brơi kơ tơpĕ, tơdah ih ƀu brơi kơ lui. Tui anŭn mơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ mơi đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ kiăng ngă sat, ngă tă tăn, lĕ tŭ mă bơnai ƀing ih, klĕ dăp, ană bơnai ƀing ih ôh, yơh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn tơdah ih hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp, đaŏ Ơi Adai lĕ jing hiam. Đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo sat ôh, met wa ayŏng adơi hŏ. Leh tŏ tui anŭn. Anai ăt hrup mơ̆n anŭn. Kiểm điểm anai. Ih lăng lĕ kiểm điểm anai hơget lĕ. Anai hơget ƀing gơ̆ ngă soh kiểm điểm. Gơ̆ klĕ mơ̆ hă. Gơ̆ yua plư plĕč hă. Gơ̆ yua klĕ gơnam ƀing ih hă. Tơl mă ƀing ih anŭn kiểm điểm hă. Ơ ƀing công an Jrai. Dŏ lăm čar Việt Nam. Ƀing ih ngă, anăm ngă đơi ôh ƀing ană Jrai ƀai kơ mơi. Tui anai. Pap đơi. Yua hơget lĕ. Yua ih lăng hơget gơ̆ hmâo tơlơi soh lĕ. Gơ̆ kar ƀu hmâo nao plư bơnai ƀing ih ôh. Gơ̆ ƀu hmâo klĕ braih amĭ ama ih ôh. Gơ̆ ƀu hmâo klĕ dăp mơnơ̆ng hơget kơ amĭ ama ih ôh. Yua hơget ƀing ih dŏ plĕč nao pơ Yuan lĕ anŭn, đaŏ Đêga đaŏ phun rô tui anai tui adih. Leh anŭn kiăng pơpă lĕ. Tơdah sa čô mơnuih klĕ trŏng hăng ƀing ih. Tơdah sa čô mơnuih ngă hơget tơlơi soh ƀơi anăp ƀing ih. Brơi ƀing ih mă, ƀing ih taih ñu djơ̆. Anŭn lĕ soh ƀơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀing ih thâo mơ̆ hơdơr glaĭ bĕ. Bác Hồ dạy. Năm điều Bác Hồ dạy: yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, học tập tốt, lao động tốt, kỷ luật tốt, đoàn kết tốt, giữ gìn vệ sinh học tốt. Ih hmư̆ mơ̆ hă? Samơ̆ dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih tui anai. Samơ̆ ƀing thâo hluh mơ̆, tŭm ƀing pô hrăm ngă công an. Đảng Mác Lênin, Chủ tịch Hồ Chí Minh ƀing ih thâo mơ̆. Ƀing ih hrăm leh luật thương dân và bảo vệ dân. Dân ăn, dân làm, dân kiểm tra, dân bán, dân kiểm tra. Samơ̆ mông anai ih ƀuh mơ̆, ƀing ih ngă dân. Dân không có tội thì giết dân. Đất của dân thì các anh lấy hết. Ih ƀuh djơ̆ mơ̆ ƀing ih ngă. Bây giờ dân theo Chúa có phải là xấu không? Dân muốn tốt đạo đẹp người. Dân muốn người có đạo đức. Các anh á, gửi những người công an Việt Nam, công an nhất là người Gia Rai, ngu rồi còn thêm dốt. Vì sao tôi lại nói như vậy? Bởi vì các anh á, có đức rồi nhưng mà không có tài, có tài rồi nhưng mà không có đức. Các anh là có tài nhưng mà không có đức, là người vô dụng. Bác Hồ nói chúng ta là thế. Còn tôi, tôi đã từng học cái câu Bác Hồ nói: dân giàu nước mạnh, chỉ có một là một. 54 dân tộc. Yêu dân và thương dân. Đoàn kết tốt, kỷ luật tốt. Và cuối cùng có đức, không có tài. Ok? Là cái gì làm việc cũng khó, có tài mà không có đức là người vô dụng. Ƀing ih là người vô dụng nè, mĕt wa. Ƀing ih nè, ƀing công an nè, là người vô dụng nè, mĕt wa yơh. Ok, ƀing ih lăng nè. Tŏ tui dơ̆ng. Rơč Čăm Biăm. Anai nè hă. Ñu lĕ kơ Ama Thiu ngă sat kơ ƀing Jrai ta đôč, ƀing gơñu lĕ ƀlŏr ta ngă bruă soh hăng tơlơi phiăn, kơnuk kơna kơ ƀing Mi brơi prăk kơ ñu. Tui anŭn ih ƀuh ƀuh. Lĕ ñik, ñik ñak ñik kơ mĕt Mathiu kơ, hiư̆m pă mĕt Mathiu ƀơ̆ng rơmô ƀing ih hă? Mĕt Mathiu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih hă? Mĕt Mathiu ngui bơnai ƀing ih hă? Mĕt Mathiu čuh sang ƀing ih hă? Tơl mơ̆ ih lĕ gơ̆ hă? Ơ ƀing công an. Ƀing ih ană Jrai. Hơnai ƀing ih lĕ mơak samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ih tha pơpă ƀing ih či nao. Ih lăng bĕ. Kơ tring Čư̆ Sê đa. Rơmah Nhân, ih thâo mơ̆ Rơmah Nhân. Lăm să Hbông kơ mĕt. Hlâo adih ñu ngă chủ tịch ang mai. Ană ƀôn sang kơ ƀing mơi nao kĭ hră. Ñu ƀĕt ƀô̆. Lĕ čô sơdung. Wơ̆t hăng kơpă ôh hrup anŭn mơ̆n. Ƀing ñu ngă ƀrưh tơl pơdjai pă kloh kơ pơ sang trại Phú Yên Xuân Phước tih. Ih ƀuh mơ̆. Tơl hơnai pơpă lĕ, Yuan pơeh kơ ñu kơlŏng. Ñu djai Yuan ngă jrao khŏng. Pă ôh. Yơh mơ̆. Wơ̆t hăng kơpă thul ăt hrup anŭn mơ̆n mĕt wa ih tê. Ñu ngă ñu sang jrao. Hlâo tih hlăk kơ dŏ Việt Nam, ñu lĕ tih pơdjai kâo. Samơ̆ mông anai, klâo vaccine, klâo vaccine, Yuan ba nao jrao kĕt lĕ. Djai hĭ kơ khul. Leh tơyŏng mĕt wa ƀing ta đa đa, na ƀing ngă cán bộ đa jŏ tơngan, đa jŏ tơkai klâo vaccine. Yuan ñu ngă anŭn mĕt wa ih tê ƀing ih thâo ƀuh. Ƀing ih hmâo akŏ lĕ khŏm hmâo mĭn, hmâo glô lĕ khŏm hmâo rơđah biă, hmâo mơkia lĕ khŏm hmư̆ biă, hmâo bah lĕ thâo pơhiăp djơ̆, hmâo dŭng lĕ čum ƀâo kơ hiam lĕ čum, anăm čum ƀâo sat, ơ mĕt wa ih tê. Tui anŭn, brơi ƀing ih thâo hluh, bruă kâo lăi ră anai, samơ̆ mông anai kâo hil nik rơčăm tuan. Hơnai ñu lĕ ñu ƀu kâo ƀu thâo Facebook ñu sa hrơi tê kâo thâo mơ̆n Facebook ñu. Tơyŏng kơnung djuai kơ pơ Việt Nam tơ lu mĕt wa ih tê, anăm hơi ôh. Kâo ñu ăt điều tra kâo, kâo ăt điều tra klĕ kơ ñu mơ̆n. Tơdah ñu ngă sat kơ kâo, ƀing ñu ăt tơlơi truh kơ ƀing ñu mơ̆n. Tui anŭn, brơi ƀing ih thâo hluh mĕt wa ayŏng adơi. Mông anai ƀuh mơ̆. Ƀing công an dŏ čan čai Thái kiăng ngă kơ ta rĭm hrơi. Đa bra bra, đa ngă kĕt đa hĭ piŏ kuai tơ anai tơ adih. Tơm Jrai ta lĕ, djơ̆ si yơh, djơ̆ soh yơh. Kar kâo pơsơñ ƀing găp ta. Tơ hiam kĕt djơ̆, hiam kĕt djơ̆. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta mă bruă đa. Wơ̆t hăng kâo pơtă kơ ƀing mĕt wa ayŏng adơi, kơ phung sang Ơi Adai kâo. Wơ̆t hăng đơ đam čar tơpngư, wơ̆t hăng đơ đam čar Kur, čar Finland, čar Canada, čar Mi, čar Prang. Tơdah ƀing ih mă bruă kiăng đĭ ai ană ƀôn sang kơ ƀing ta, brơi ƀing ih gir run. Anăm huĭ kơ Yuan klin ñu dŏ wai lăng sŭ kơ ƀing ih hăng ta. Yua rơnŭk, kâo lĕ rơnŭk rŭng răng laih. Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn laih mĕt wa ayŏng adơi. Amăng boh hră Ơi Adai. Đŏk lu biă, laih anăm huĭ ôh ƀing ayăt ta. Yuan klin lĕ yang sat, ƀing kơnuk kơna lĕ yang sat, ơ mĕt wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hluh. Tui anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng pơtă đĭ kơ ƀing ta. Tơdah pô hlơi arăng hiăp sat tui anai, abih bang ƀing ta kiăng comment Facebook, laih anŭn hiăp glaĭ kơ ƀing ñu. Ƀing ih dŏ pơ čar Mi dŏ đôč đač, ƀing ih dŏ pơ čar Thái dŏ đôč đač, hơget tơlơi tŭ yua ƀing ih. Ƀing ih lĕ krŭ, ƀing ih kiăng ngă khua, ƀing ih kiăng ngă anai anai. Tui mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi, pap drap đơi ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih mơnuih sa, mơnuih dua, mơnuih klâo. Laih anŭn dơ̆ng, ƀing găp ta arăng mă anŭn. Laih arăng pơr dơ̆ng, laih huĭ dơ̆ng. Laih ƀing ih arăng taih anŭn 7 thŭn, 8 thŭn, hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ih anŭn. Mă, ƀing công an taih ƀing ih hă. 7 thŭn nao krư̆ hă. Laih 8 thŭn nao krư̆ hă. Mă, ih dŏ sang krư̆, ih ƀơ̆ng sui arăng pioh ih. Ih ƀơ̆ng sui ñăm arăng pioh nao ča. Thŭn ƀing lĕ ih mơ̆ng pơdah hăng tơlơi soh kơ ƀing cộng sản ñu ngă kơ ih lĕ. Biă ih djai laih, yua hơget lĕ kâo laĭ anŭn lĕ. Ƀing ih tha laih, huĭ dŏ huĭ lah, tha laih, huĭ dŏ huĭ lah, măt dŏ măt, măt dŏ măt, klum păn kơwĭt. Kar hrup hăng hơget dŏ mơslit. Djơ̆ mơ̆ ƀing ih mĭn hă? Ta biă pơ čar rơngiao lĕ, arăng brơi ta sang hră. Ta biă pơ čar rơngiao lĕ, arăng brơi ta hrăm tơlơi arăng. Ta biă pơ čar rơngiao lĕ, soi arăng čem, añăm arăng čem. Hơget huĭ lĕ? Yuan ñik ñak ta pơ adih. Yua kơ ƀing lĕ ñu đuaĭ nao pơ čar Thái, đuaĭ čar Kur, păt glaĭ pơ Việt Nam lĕ, yua kơ kơƀah bơnai. Yua anŭn ñu păt glaĭ pơ Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo laĭ brơi kơ ƀing ih rah. Anăm păt glaĭ pơ Việt Nam ôh, ta păt glaĭ Việt Nam ta hơdip ƀu sui ôh. Yuan dŏ prăp met pơdjai kơ ƀing ta, wơ̆t pơ čar Kur čar Thái anai. Pơtrŭt kơnuk kơna Hun Sen kiăng ba glaĭ ƀing 13 čô đuaĭ čar Kur anai. Pơtrŭt kơnuk kơna Thái kiăng mă kơ ƀing ta mă bruă. Ơ met wa ayŏng adơi, ih thâo krăn mơ̆n. Mông anai kâo hiăp đĭ ƀing ih, kơ ƀu djơ̆ kâo hil kơ ƀing ih ôh. Kâo kiăng ƀing ih mă bruă sa ai sa pran sa jua pơgop bĕ. Kiăng ta thâo mă bruă kơtang bĕ dơ̆ng. Anăm pơmĭn pơklah kơnung pha djuai. Sang pô anai čư̆ lĕ pô anai, sang tih lĕ pô tih, tih ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Bruă kơ ƀing ih, ƀing ih kiaŏ tui ih Niê, ih djai mơ̆n. Ƀing ih kiaŏ tui ơi Rong, ih djai mơ̆n. Ih kiaŏ tui ih Tuyên Ƀôn Dăp, ih djai mơ̆n. Ih kiaŏ tui sang pô anai čư̆, ih djai mơ̆n. Ih kiaŏ tui ană plơi, ih djai mơ̆n. Ih kiaŏ tui pơtơpul pô lĕ Cộng hòa, ih ăt djai mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ih thâo hluh. Cộng sản lĕ sat. Tui anŭn brơi kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Mông anai mơnơ̆ng hơget ƀing arăng ngă kơ ta, ta khŏm ngă glaĭ yơh. Mông ta kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu yơh. Mông ta pơhaih hăng tơlơi anŭn ƀing arăng ngă tui juă kơ ƀing ta yơh. Ih ƀuh mơ̆, tơdah ta ƀu pơhaih ôh, yua Facebook, kơnơ̆ng kơ UNHCR ñu kŏn anăm lĕ mơ̆n. Yua kơ lĕ kâo laĭ hăng ta. Thông tin đại chúng thế giới, toàn cầu, mơ̆ tơ ih post đĭ arăng tui ƀuh abih bang. Samơ̆ pơ ta, ta hmâo điện thoại klăk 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 ngui lĕ. Ơ dra, hê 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 dra. Samơ̆ ta ƀu lăng glaĭ ôh ƀing met wa ayŏng adơi, ta ƀu kơdŏng djru ôh. Hiư̆m pă lĕ ƀing ta lĕ hơkrŭ, hơkrŭ ih anŭn. Hơkrŭ ƀlŏr. Hơkrŭ lĕč, hơkrŭ huĭ, tơma tơngă khua. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn yơh kâo hiăp mông anai tui anŭn. Tơdah ƀing ih thâo hluh bruă ƀing ta ngă, lĕ tơdah ih thâo hluh ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ih arăng ngă tui juă. Brơi ƀing ih gir, brơi ƀing ih run, brơi ih mă bruă djơ̆ tui anŭn tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo bơni kơ ƀing ih hmâo lăng video, ƀiădah anŭn sa hrơi kâo či hiăp pơrơkăm tuan hăng tơlơi Yuan. Mông anai tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo djơ̆, lĕ brơi ih ta comment, lĕ đăng ký, lĕ anŭn chia sẻ nao abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta kiăng hmư̆. Kâo bơni, lĕ anŭn hơ̆k mơak amăng hrơi anai kơ dŏ kơ hơ̆k mơak kơ abih bang ƀing ih, lĕ anŭn Ơi Adai dŏng hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing ih. Bơni lu.